129-гӀа хьадис. Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху, Абу ХӀурайратера дора, АллахӀ реза хуьлийла цунна, анна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама къала, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Ман таба къабла ан татлуӀа аш-шамсу мин магӀрибиха». Малх чубуза агӀора, малх схьакхетале хьалха тоба динарг мила валахь, табаллаху Ӏалайхи, АллахӀа цуьнан тоба къобалдийр ду. Малх чубуза агӀора, малх схьакхетачул хан къематде герга хуьлу хан ю, цул тӀаьхьа тобанна неӀарш дӀачӀугӀуш ю. Сийлахь хилла волчу АллахӀа сурат Анъам чохь 158-гӀа долу аятехь боху, астаӀизу биллахӀ: «Явма яъти баӀду аяти роббик», хьан Делан Ӏаламаташ даьхкинчу дийнахь, «ла янфаӀу нафсан иймануха». Диллинчу иймано пайда бохур бац син, «лам такун аманат мин къабл», и де далале хьалха цо ийман диллина дацахь, «ав касабат фи ийманиха хайра», я ийманехь а волуш диканиг дина дацахь а. ХӀора бусулба стаг ша къа латийча дохко волуш, даггара тоба деш хила везаш ву. АллахӀа ша къа латийча дохко волуш, даггара тоба дечарех дойла вай. Аятел хьалха вай дийцина долу хьадис а, раваху Муслим, Муслимс далийна хьадис ду.